Aviones estadounidenses sobrevuelan Cuba y Venezuela por tercer día, a la espera de la llegada de armas nucleares rusas. Los aviones estadounidenses comenzaron a sobrevolar Cuba y Venezuela, esperando la llegada de los misiles nucleares rusos. En el contexto de la aparición de información de que Rusia ya está negociando con las autoridades de Cuba y Venezuela sobre el despliegue de armas nucleares rusas en el territorio de estos países, los aviones militares de reconocimiento estadounidenses casi iniciaron un bloqueo de estos estados, realizando vuelos regulares sobre la región, y la actividad de vigilancia en los lugares donde es más probable el despliegue de armas ofensivas y bases militares rusas. Por tercer día consecutivo, aviones militares de reconocimiento estadounidenses realizan vuelos de larga duración cerca de las fronteras del espacio aéreo cubano y venezolano, según datos de que dispone la agencia de noticias Aviapro, al considerar que si Rusia realmente pretende desplegar su ejército e infraestructura en esta región, entonces esto sucederá lo más rápido posible. Al mismo tiempo, los expertos señalan que no necesariamente podemos hablar de armas nucleares, ya que al retirarse del tratado sobre la eliminación de misiles de alcance intermedio, la parte rusa puede desplegar fácilmente armas tácticas no nucleares en Venezuela y Cuba, que, con un alcance de varios miles de kilómetros, cualquier objeto en los Estados Unidos será un blanco fácil. Columnas de equipo militar ruso se transfieren masivamente a Bielorrusia. Se están transfiriendo enormes columnas de equipo militar ruso a Bielorrusia. Los ciudadanos de la vecina Bielorrusia informan de una transferencia masiva de equipo militar ruso al país. La transferencia de equipo militar se vio en la región de Gomel, no lejos de la frontera con Ucrania, así como en Minsk. Al mismo tiempo, estamos hablando de armas ofensivas pesadas. El traslado de material militar se realiza tanto por carretera como por tren. Por el momento, hay una gran cantidad de fotografías con vehículos de combate rusos capturados en ellas. Al mismo tiempo, los números de los automóviles indican el hecho de que estamos hablando de equipos que llegaron de la región de Orenburg y el territorio de Krasnodar. Este último fue visto recientemente siendo trasladado hacia un campamento militar cerca de la ciudad de Klintsy. Esta mañana en Minsk, se vio un tren ferroviario ruso con equipo militar que se dirigía hacia la estación de Pomyslice, al suroeste de Minsk. Además, se vio otro tren ruso con militares en la estación de tren de Stepianka. Según información preliminar, los vehículos militares tenían números rusos en las regiones 23, territorio de Krasnodar, y 56, región de Orenburgo. Además, en Gomel notaron una columna de MLRS, sistema de cohetes de lanzamiento múltiple, Huracán, que se movía hacia la carretera a Chernihiv. Además, se notó el movimiento de equipo militar cerca de la estación de tren Gomel-Od y en Slutsk, informa el canal de Telegram Motol Kogel. Por el momento, no hay declaraciones oficiales sobre este tema por parte del Ministerio de Defensa ruso. Sin embargo, analistas occidentales ya han afirmado que el traslado de equipo militar ruso a Bielorrusia se realiza como preparación para una ofensiva contra Ucrania. Sin embargo, esto no ha recibido ninguna confirmación y probablemente sea una provocación y relleno de información. Según una serie de datos, el equipo de las Fuerzas Armadas de la Federación de Rusia puede enviarse a Bielorrusia en relación con los ejercicios militares planificados en febrero. Sin embargo, el Ministerio de Defensa de Bielorrusia tampoco comenta estos datos.